wari asi tasengnamak asengba oina thokchiba wari ni ngasi digi chahi yankai humfu gi mamang haibadi 1969 70 gi matamda chingda leiba khun amagi church chowkidar amana hak thengnana thengnikiba thodok wari singdi matam aduaida khun asida mai haibadi electricity phanglamde maram masina numidang matamnadi khun adugi sorok lambi pumba pummum mamlamni imung manungda candle natraga kerosene hanba bodon larten sizinaduna thanarami asumna nongma watching thagi numidang garam amani matam mado pangtheng thengkhibadi oidre adubu ningtham tha matam oibana malem pumba pummam mamle aduga watching gi nongsu thitli tariba matamni chowkidar adu church ki worship program leibana khulaktagi khara thapna leiba khumgi chidai oina thamliba church adu tamna laklami matam aduaida khun adu mi yamna tadriba khun oibana khun adugi akoibada narak nungsong yamna leiramni aduna numidang matamda khun adigi akoibado lamhuisingna khongbagi khonjelna pungin dillamni numidang matamda kanagumbana imungi potchei lausinba kauduna mapanda thamlamba thoklabadi lamhuina chenduna pukibasu yawi numidang thenjalaklabadi khun adigi sorok lambida mi singsu ichat chatnaramde asmana chowkidar aduna church yaurabada church ki sumang matonda yanduna thamleba kangsi achawado kinglegi haiduna kangsi gi thaulido hek paikhatpaga kangsi gi thauri paideba khut adu da khut amana khangpha pharaklami chowkidar aduna yengthorakpada magi nakanda wangthang wangba nupa ama leptuna leirami chowkidar ado yamna kigandaba mini adubu sakfam adudi yamna akibagi sakfamni masa pumba asangba matugisingna jom launa hau kuchu musuk mui marai bakta numit amatamak pali manatonsu yamna lawi mabit ado bol yaude hotrong hoi machinnadusu yamna chawi lawi kathorakpada narum yauna phatli makut adasu maitan gumna musuk mui aduga khudang degi lainjum phauba asangba matu tingkhang gumna linglaba matu aduna chontharakpada leibakta khetli asigumba fibam masi ubada chowkidar adu khangle masi phatraba saitangi thausilni haiba aduna phatraba saitanna aigi pukningbu laksin hanba yaro pukningi akiba chingnaba pumba thadoklaga thangna phana kangsi adu kingnaba hotnaramni talaksida yamna chawba hainadraba khonjel amana hairaklamni ai kingge kangsi adu chowkidar aduna he phatraba saitan nang aigi lambidi yetkanu haina thina chairubadagi chowkidar adugi khutta khupangna kanna tharamlaga sakphum adu khutta mangki asuna kangsi adu kinglamlaga hablem chukatke haiduna church ki thong adu hangdoktuna changlakpada church adugi mamang ithang thangna leiriba
ꯄꯨꯜꯄꯤꯠ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯀꯣꯐꯤꯟ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯡꯃꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯨꯈꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯁꯇꯔꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯆꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯧꯀꯤꯗꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯔꯆ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯥꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯥꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫